Պօղոս առաքեալի թուղթը Կողոսացիներին, գլուխ առաջին։ Պօղոսը, առաքեալը Յիսուս Քրիստոսի Աստծու կամքով, եւ Տիմոթէոս եղբայրը Կողոսիայում եղող սրբերին եւ հաւատացեալ եղբայրներին ի Քրիստոս։ Շնորհ ձեզ եւ խաղաղութիւն մեր Հայր Աստծուց եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսից։ Գոհութիւն ենք յայտնում Աստծուն եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Հօրը, միշտ ձեզ համար աղօթք անելով, լսելով ձեր հաւատի մասին ի Տէր Քրիստոս Յիսուս եւ սիրոյ մասին, որ ունէք բոլոր սրբերի հանդէպ, այն յոյսի համար, որ պահուած է ձեզ երկնքում։ Այդ յոյսի մասին նախապէս լսել էք Աւետարանի ճշմարտութեան խօսքով, որ հասաւ մինչեւ ձեզ, եւ թէ ինչպէս այն աճում եւ պտղաբերում է ամբողջ աշխարհում, ինչպէս եւ ձեր մէջ, այն օրից, երբ լսեցինք ու ճշմարտութեամբ ճանաչեցինք Աստծու շնորհը, եւ ինչպէս ուսանեցինք մեր սիրելի ծառայակից Եպափրասից, որը Յիսուսի հաւատարիմ ծառան է ձեզ համար, եւ որը պատմեց մեզ այն սէրը, որ Հոգին տուեց ձեզ։ Դրա համար մենք էլ այն օրուանից, երբ լսեցինք այդ, չենք դադարում ձեզ համար աղօթելուց եւ Աստծուն աղաչանքներ մատուցելուց, որպէսզի լցուէք նրա կամքի գիտութեամբ, ունենալով կատարեալ իմաստութիւն եւ հոգեւոր իմացութիւն, ապրելու համար Տիրոջն արժանի եւ ամէն ինչում նրան հաճելի ձեւով, բոլոր բարի գործերում պտղաբեր լինելով եւ Աստծու գիտութեամբ աճելու համար, զօրացած նրա ամբողջ ուժով, նրա փառքի զօրութեամբ, կատարեալ համբերութեամբ եւ յարատեւութեամբ։